Na festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, de semana, de semana, de semana. Na festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Dati, para pasweldo na ko sa imo. Na festa do fim de semana, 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 Kaya ako pasweldo ni mo. Kaya ako pasweldo ni mo. Balag. na festa do fim de semana. Buwan, ragin mo. Bana to na unya ba? Sumunday ka oy. Ako ay... Ano ba? Sininood ang imo? Lord, ni Hanap mo ka ba? Ganina. Ganina, paspas ka ta. Harang. minor na ta kay ni anha na ni uban naman ato ang uban na nata sa ato ang kuan kalaban Pag-init Talagi ang dako na tag-agi oh isa na ka hektarya Bruno eh. Pauras ko nga. Paspas na lang. Katimatay kusog nga. paspas kay ni guys kay Kusog. kita mo ana mo agi oh Kusog. oh Kay pagkakuan, palyawa na eh. kay baldado na mabasa init na kayo baldado na mi Kaya, pinduan ba kay? perte lang dakuan mo agi oh isa pa ka oras kapin dito oh ani mi kapaspas trabahoon pag una mo ang di na nila maisan Paghakot ano niya dahil. kita pa day ha kita pa mga ako tani ha yabag Saan dahil hakot ano niya? Ay, pahakutan na ito ng narda. Narda. kaya maka sila yung mahakot anak